Nyob zoo na yom, tsoom kwv tsoom tij los yog tsoom phooj ywg tsoom nkauj tsoom muam sawv daws txhua leej txhua tus saum YouTube no na yom. Ces kuv thov los qhia kuv lub npe rau nej me ntsis tso kuv mam los hais ob peb nqe lus na. Kuv lub npe yog, kuv yog cov xeem Vwj, kuv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Kuv hu ua Pov no, nim no ces lawv muab kuv hu Txawj Zoo no thiab mas yom, ces kuv tus YouTube ces yeej yog Txawj Zoo channel. Tam sim no kuv ho nyob rau sab teb chaws Yib Puj no lawm, ho tuaj ua suav qhev li no yom, ib yam li thaum ub lawv tias kom txhob noj noj mov txhos caug thiaj tsis tau suav qhev no, thaum ntawd yus tsis mloog tej laus hais na. Ces sij noj mov txhos caug tias zaum no tias tau tuaj ua suav qhev lawm na. Ces tuaj suav qhev teb chaws no tuaj tau ib xyoos lawm na. Ces kuv muab lub sij hawm me me no los na yom, ib yam li txhia niaj txhia zaus los yog tias lwm niaj lwm zaus ces nej ho tham, nej tham tag nej li lawm ces kuv ho los tham kuv li thiab. Sob lus hmo no hnub no los kuv yuav tham txog ntawm tus tij laug Rhawv Lauj los yog tias tus tub sab Nyiaj Zaub na. Ces cov kwv tij phooj ywg cov sawv daws cov niam cov txiv los yog cov tij cov viv nyob rau sab teb chaws Amelikas tias nej kuj tau nqa dej siab coj los pab rau nws lub neej lawm tiag tiag. Ua li luag hais uas muaj zog tsis cuag muaj hmoo, muaj hmoo tsis npaum tau quav tsev zoo thiab no uas cov ntawd ces lawv sawv hauv lub lav yeeb los na. Lawv sawv hauv lub lav yeeb los thaum uas tus tub sab Nyiaj Zaub ko nws sawv ntawm ko ces kuv twb tau, lawv muab ntaus ntaus ko na yom, ib yam tau kuv hais, kuv twb tsis paub tias nws yog Hmoob los yog Mab los yog Nyab Laj los yog dab tsi thiab tab sis mas tawm hauv lub lav yeeb los zoo nkaus li cov tsheb mus tau uas dab dab tuag khaub khaub hlab es tsis muaj daim npiam xuv li na. Ces tawm los ces nej cov niam cov txiv los cov tij cov viv nyob rau sab teb chaws Amelikas nej ho tau xa dej siab los tias xa nyiaj txiag coj los mus pab los hais tias tej lus coj los mus txhawb siab rau niaj hnub nim no nws kuj tau tias ua tawm ib qho zoo li nws plhis dua tshiab los ua neej lawm. Qhov no los kuj zoo siab kawg tias tshuav ib co kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas, cov uas muaj nyiaj muaj txiaj, ua lub neej ho xwm nria hla dhau cov kwv tij nyob qub qab ib ruam lawm pem toj, ces nej ho rov qab xa tau los mus pab rau nws los yeej zoo kawg. Ces qhov hnub no no ces kuv hais li no rau sawv daws na yom, yog tij laug Rhawv los yog tias tus tub sab Nyiaj Zaub ko nws txawm tuaj hnov kuv lo lus no no los qhov no yog koj ua zoo mloog ces yog koj ib qho chaw tuam taw nce rau saum toj na. Ntawm koj tus kheej, ntawm koj lub neej tam sim no koj yuav hloov thiab tsis hloov kuv tsis tau ntseeg siab hais tias yuav hloov thiab tsis hloov na. Kuj nyob ntawm koj. Peb los kuj yeej hais tias txhua leej txhua tus lawv cov kwv tij los kuj yeej cia siab hais tias tej zaum koj yuav hloov tiag. Tab sis tsis yog kuv cem koj, kuv hais li no rau koj na, koj yuav hloov ces hloov tiag tiag ua ib tug qauv kiag mus. Ho yog koj tsis hloov ces kuv tias koj siv tag cov kwv tij xa qhov nyiaj ko los pab koj tag ces koj yeej yuav rov qab liam li qub xwb, yeej tsis muaj ib qho dab tsi hloov pauv tau. Yuav kom hloov tau thiab tsis tau mas tos ob xyoos saum no ntxiv thiab mas kuv thiaj ntseeg tau tias hloov ob xyoos peb xyoos saum no ntxiv na. Tsis ntev los peb xyoos, ob xyoos peb xyoos saum no ntxiv yog tias koj yeej tsis kov li lawm no mas thiab tsis tas li koj siv qhov ib, qhov ib na, koj siv tag cov kwv tij Hmoob Amelikas ko cov nyiaj tag lawm, tsis muaj leej twg pab koj lawm, koj cia li ua neeg zoo lawm, qhov no ok. Qhov ob tuaj, koj cia li mus uas hais tias mus nrhiav vaj nrhiav tsev nyob, los hais tias mus tos poj niam tub se rov qab los nrog koj nyob, thiab koj tawm dhau ntawm tus npawg Tsheej Muas ko nkawd lub tsev nkawd yim neeg nkawd lub cuab yim ko mus lawm no ces koj yeej yog ib tug neeg zoo lawm tiag no ces kuv mam li ntseeg tau tias koj yog ib tug neeg zoo. Ho yog tias tseem niaj hnub nim no koj tau muaj chaw nyob, los yog hais tias tseem muaj nyiaj siv li ko ces Li ko ces tej zaum koj tsuas tos qhov ko tag ces koj rov qab mus ua ib tug neeg liam zoo li qub lub tsheb yuav rov qab qub li qub xwb na. Koj twb yog lub tsheb tawm hauv lub lav yeeb los zoo li lub tsheb uas peb cov tsheb mus tau qub qub li puas tau kuv hais tag ntawd los twb tsis muaj leej twg xav ntsia koj li na. Tab sis niaj hnub nim no, no ces cov nyob ze koj los hais tias cov paub koj nyob ze koj no ces lawv tseem taug kev khuav tuaj saib koj zoo li lub tsheb uas lawv muab kho tau, cov kwv tij Hmoob kho tau. Zoo caij, thaum ub mas peb tuam xwb na, peb xuas taw tuam, peb xuas taw tuam mas nws thiaj li nrov tau na. Ho nim no ces lawv muab koj kho tau ces koj zoo li lub tsheb uas xuas tes nias xwb yeej nrov tau, peb Nyab Laj no tias deg xwb no, dùng sử dụng deg na. Ces yog li ntawd koj yuav tsum tau ua ib tug qauv los tias yuav ua zoo ces ua zoo tiag tiag los yog tias tag txawm tias koj tsis muaj vaj muaj tsev nyob, kuv ntseeg tau tias koj yeej muaj vaj muaj tsev muaj kwv muaj tij. Tsis tias ib yam li tus npawg Tsheej Muas hais uas nws yeej tsis muaj tsev tsis muaj kwv muaj tij los tias yuav los nrog Tsheej Muas nyob yeej tsis muaj qhov av li kom lawv xa los pab ntxiv no, qhov no tias tsis yog na. Ces kuv hais no rau koj los yog tias rau tus npawg Tsheej Muas los kuv ib yam nkaus. Uas yog tias ua av ua tsev tsis muaj tsev, tsis muaj av coj los rau yuav ua tsev no los ntawm koj vaj koj tsev koj teb koj chaw tias nws yeej tseem muaj thiab. Tsis tias koj yuav mus nyob nram nroog thiaj ua tau xwb, koj tawm hauv lub lav yeeb los tias tso tau koj tus yeeb thiab ua tau lub tsev me rau koj nyob, tos koj cov poj niam tub se rov qab los nrog koj nyob, neb mam khwv dua ces yeej muaj xwb na. Ho yog tias yuav tos cov kwv tij Hmoob nyob sab teb chaws Amelikas rov qab xa ib zaug los pab los yog tias tos rov qab mus lawv coj koj mus rau sab teb chaws Amelikas no ces saib koj txoj hmoo puas rau. Nej puas paub tias teb chaws Amelikas thiab teb chaws no lawv khwv npaum li cas lawv thiaj li muaj nyiaj? Lawv khwv npaum li cas ib yam li Koos Loos hais na yom, uas niam txiv txiv tub txiv nyuag nyob qab vaj sib taug ntag twb tsis tshua nco qab sib pom na. Sawv ntxov mus lawm tsaus ntuj los los ua hmo noj tag pw tag kis sawv ntxov mus lawm li ntawd xwb, tsis zoo li teb chaws Nyab Laj ko khoom khoom mus thaij YouTube na, mus thaij Facebook thiab mus ua YouTube tom tej na, tsis tsawg tus xwb na. Cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Amelikas ces lawv, cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws ntawd lawv vam meej dua na, lawv vam meej dua lub teb chaws lawv fab thiam dua. Ces lawv yeej yog tias mus ua noj xwb, yog tias koj tsis ua noj ces koj yuav poob qab na. Kuj zoo nkaus li teb chaws no thiab, teb chaws Yiv Pum no thiab. Yog koj tsis ua ces koj yuav poob qab, poob tom xav hum lub pob tw lawm ces koj yuav ua neeg ntiaj teb lub pob tw ces koj yuav caum tsis tau li na. Ces koj tsis ua ces koj tsis muaj nyiaj, koj tsis muaj nyiaj ces koj kawg poob qab. Yog no lawv tej mus ua lawv tej tsis pom tsis tshua tawm movie, lawv tej tsis tshua tawm movie los tias lawv tej tsis muaj cov tub ntxhais hluas hu nkauj, lawv tej tsis muaj cov ua nam zoo li teb chaws Nplog teb chaws Thaib los mus rau teb chaws Nyab Laj no tseem yuav pib xyaum ua nam mus na. Ces lawv khwv khwv nkaus kawg nkaus na. Peb tuaj nyob no los peb kuj khwv kawg nkaus li tos tias ua lawv muaj nyiaj no los yeej yog lawv khwv, kuv mam paub tau tias yeej yog khwv thiaj muaj nyiaj. Tsis yog nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nyab Laj koj mus ib qho hauj lwm nram nroog, koj mus nrog lawv ua kiag ntag, tab sis mas nej so na, yog tias thaum sab ib yam li lawv muab sij hawm rau nej so coj los so hauv dej na, so 15 txog 20, 30 fuv, 30 nas this nej mam li tau mus ua hauj lwm. Teb chaws no uas thiab teb chaws Amelikas kuv xav kuj zoo ib yam, lawv tsuas teev sij hawm xwb ces ib hnub koj ua npaum li cas sij hawm ces koj tsuas tau tias so 5 nas this xwb, 5 nas this xwb ces koj tsuas tias tau haus dej thiab mus tawm rooj me ntsis puav ntawd xwb, ces lawv yeej ua kiag hauj lwm lawm thiab zoo li ntawd xwb ho. Ib hlis ko ces lawv yuav tsum tau tias mus khwv kom tau li 24 25 hnub ko coj los mus thiaj li tau. Lawv tshuav vaj tshuav tsev, lawv tshuav nqi vaj nqi tsev, nqi fais fab, nqi hluav taws, nqi noj nqi haus, los yog tias tseem tias tshuav nqi tsheb nqi se, yuav lub tsheb loj tseem tau them se thiab. Ib hlis them npaum li cas ces cov nyob teb chaws vam meej teb chaws loj ces lawv thiaj paub xwb. Ces yus yuav tau mus khwv tsis txhob tos na, kav tsij mus khwv txawm tias zoo li cas no los phob tas qhov nyiaj ko ces kav tsij mus khwv na. Ua tsaug ntau ntau, nyob zoo na. Ntsib koj li no, ntsib nej sawv daws li no xwb. Ho hais siab rau leej twg no los thov sawv daws tseem ceeb ntawm tus uas tij laug Rhawv Muas los yog tias tub sab Nyiag Zaub na.